Okay babe, ng'ai ogochia? Naki okombori ng'ai ngochia saii ng'ai omaete ndaende surely. Ekero naboria tari bobe naboria gose Nari gose nomanyete rero rituko ria egasi na egasi nkoenda. Egasi okoenda ntaranywa echae? Surely. Oa, tari narakoborie, gaki ndore na amabera tiga Tiga nkoborie, bono nko bono oende egasi tinanywa chae, naki nkokorera amabera? Tinakaanchete ogenda gasi but gose inche maete chikonywa egasi yaye kware kondetera nki? Ontige enchara? Nanyorirwe. Ontige enchara? Nimechelewa. Nonya ne eturungi teiyo ogontebia ng'a umechelewa. Gaki tokwenda oki nonya na egasi eria orosirie egachaya agasinini ake. Koro, koro. Chiombe nakarente Egasi chiake. chinsa chiaerire, Okay. rigereria ange esimi yao nsa ngapi naye obwate esimi ndoche nobegete mpaka eyende koboko, nobwate ense. Rigereria ango nsa ngapi, nanyorire. Chiombe nakarente ne chiake. Egasi ekonywa amate gose inche? Bono, tiga ndarakoborie, igo bono kera rituko nabo ntaete konya gosoma. Inche ngoikaransa aa, ikaransa torakwane gaki so inche ikaransa aye iga abwo tokwane. Inche nkoborie babe, chiombe nakarente chiake onye tori kondoseria chiaye. Gaki gaki rero mbwate rituko ri- ri- ritambe egasi. Ase ogwancha kwao, ng'alao rero rioka ng'ende lakini. Ndiro riange rinyeng'e, ndinya koba rinyeng'e amatuko aya gwachire. Nomanyete buya mono ng'a rero nkoenda nare nkorigia egasi, na egasi eye ekero nkorigia goika nsungoke, nkwane ki nenchara? Egasi ngochi korigia nomanyete bo. Gese ng'a tondosere echae nywe estrong eywo echae gose estrong tea ende yonsi, tosoke naye iga ng'ende inche nchi korigia egasi yane because nkwamaete naki naboka na esibiri mapema, nanye koboka inche mapema igo. Egari eyio yaye egochaka koa elift nainche ntige egari, ntige town nainche ng'ende ndige Bono egasi egari eyio yane. naki okobogoria gaki naende aye aye tori mo- mofanyikazi bwe eka. Mokare tari mofanyikazi bwe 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 egasi ecounty. Babe bwana ng'anchire ng'ende. Kwani ng'o oyo okobogoria okwanga? Gose ne driver yase y'egasi eye. Ndosire echae bono onywe togende naye ntige nche nchi korigia egasi, egasi ngochi korigia buna obwate yago. Bono babe gaki kon ah naye tori Tiga nkobongere gaki babe, tiga nkobongere. Egento ogokora togende ondoserie nonye ne omanyete nonye ne eturungi timanyeti korosia naki ekorosiwa, togende ondoserie nonye ne eturungi, egekombe ekemo just one cup kegokoira rieta Bono nabo nabo okorosiwa ah. Ebi okorara gochia. Tokoringa iga kwabeka ebichori. Abanto togoteba igo pi gaki, nokogechigwa egento gesinini, nigo naki bono ogontiga kinde enchara surely. Ee bono toroche iga bono abeire Ee, surely. naki bono okontiga kinde enchara. Ah babe kora iga, eh wacha nikwambie ukweli, wacha niende kazi, omanyete ndaragotebi, oroche ndabu tu. Nacha egeswahili kiago, nacha egeswahili kiago, Kwabatire, echae ng'o ntete. oyo ogokari gokorikera emessage. Ensi ngochi interview, nagotebia ensi ngochi interview. Interview ngochi bakondikera. Tokong'ora ki? Toro bono ere ndo torochika buna yatana saa by saa nne naende emanye saa ngapi? Saa mbili. Kora iga babe. Actually unajua gose nomanyete ningwanchete tingokora gento. Onye kong'ancha tokore iga, togende ong'orokia buna estrong tea egokora iga. Gaki tiangwe tingokwe tingokoaka kwe. Otantomera online kina mulika mwizi, ko tari kobwata esimi eye. Yaya gose ngogotebia ng'aki okoenda riko obeke amache. Onye kong'anchete togende chikoni naye, onye gotete kong'a ebisio bia egasi ngochi korigia nyore. Ebusi tiga ngosabere bono, nario oramanye. Okay, Amasabo otaransabera enda yane goika goika egote. Togende aye onkorogere estrong Bono tea iga. aye inki otari Okay, gwakwera inche togende riria beka ama ngwateti igoro ngakwabera nainche tokong'abera rende rero ng'ende oo. Nagotigire beka amache aye onkorogere ne amachani ne esukari iga, ogende. Yaya gose genda aye obeke amanche atogote omanye kobeka amachani. Ching'akerete chiombe? Igo chiombe nakarete nonye naende ndayire ende, inki oraire ase abanto? Bono naki okoikong'ana iga. Ntanya koruga inche gasi ntanya gotumia gasi, giokoro. Efunction ya omokungu nere entang'ani nere okomonyomera, koboria. Egasi ya omokungu nere kando na konyora abana, abwo kwangire bono totagete komenta, tari kwanyora abanto bakong'ainire igaa, bakobekire omong'aini bono okirete igaa totore amatusi igaa abwo. Bono rero omorara ki kwabwate, mpaka igoro ya abana. Inche nkoa inche nkoe abana. Ebinto ng'ete obongo bwane Te ma. aa, ntakoboria swali rigereria gocha, inche nkoe abana. Ti no nore tayari? Ninde tayari? Eh. Bono ng'ende borere aria nyebekere abana abwo naende ng'ende nyore. Ndoserie echae mbe chinguru. Babe, tobe serious, by the way chinsa chigasaine koera na inche Okay. negasi ngo Twende bono. koraiguu, tobe serious chinsa chiaerire rigereria esimi ma. Chiabire Yago gose chiabire. kobisete iga abwo twakera obisete chibag ime. Naende kore yao noro korora gose kobisete. Ogwakera Timbwati echo ime simi. gwasoka. Nimaete amang'ana ago nkorete. Togonkagera bobe gaki. Bono inki ogonkagera bo? Bono, tiga nkoe esolution engiya. Nimbwate omoiseke, nabo nanyore omoiseke bwa egasi, nimbwate omoiseke ete friend yane, nandigerie omoiseke bwa egasi ndete iga nyomba atokonye, ribaga ngokwa enchara. Mwang'u. Gotiga iga mwane, nkoe ribaga. Unless riria orebe tari risibo omenyete aa, unless abe nomo Risibo yaani tiga otete ngotebi. ko bono tiga tiga koebisa egosori ime, bono namanyire ekerengo gwanteneneri. Gokoeresa omwana naende mbobe? Namanyire ekerenga gwanteneneri bono. Oyio nomoiseke tari girlfriend yane, oyio nomoiseke ebest yane, ebwate bamenyete Ah, komobere, bono agocha otete tomwakane. koibisa aas, otete koibisa Okay, egosori reta bono ime. oyo. Noranyore? Otete koibisa egosori ime, orete omokungu, omokungu otete? Onye gotete omokungu Bono ntebi. nindete omokungu koro gaki. Aa, bono egento ogokora, ngeki, inche rero Friday mambia ere mambia yabere eweekend, mama ominto taigweti buya, nang'akire esimi, riria nkoigwete gokwana nere marogoba, taigweti buya, tiga ngocha kogendaaa ororo omotebie andigerie omoiseke. Lakini naende omanyete Naranyo- mobwate orande nda Tiga ngotebi, orantebie oyio na naranyore buna oyio twanye oyio, oyio nagotebi na omonto mbate mpaka kobaa chianga, Ah, ah. because efriend yane nere yantebetie. Aa aye bono ndoche, ndoche nkong'ira okare bobe, onye egento ogokora. Amang'ana ye girlfriend ntigere, yaani amang'ana ye yomoiseke Kwarora bwe egasi. narengereretie chibibe bioka chio gwaete boyfriend gwatete gokwana ng'a ngotigere ne girlfriend. Kaye Tari girlfriend bono agoteba ekero ng'a omoiseke omosani ogo omoiseke Omoiseke bwe omosani egasi. ogo, eh naki nateba ng'a pole nebe egirlfriend. Tomwakane na omorige chiribusa tose inye atokorere egasi, tingogosumbua. Engasi ki otete achi gokora? Andosere endagera, korwa kare egasi andosere endagera. Akoroseri mpaka yonsi. Chianga mbasire roche oraka nachia kobasi nagasamba igaa. Igo bono otete ako akoroseri kera egento. Ekero nabwate egasi goaka mbasere chianga ogacha okabwata okamanya yaerete. Bono gaki babe otaenda rero ande onsi, so Aye ase ngochi korigia notiomba. egasi tari etari gasi ngochi korigia. Sasa nkware korora iga aria kwane wardrobe Nyasae kuna oria nguo Nyasae zako mzuri obeke, Nyasae oria oyomo gose twende okoete konya gokoroseria echagi konya Nyasae gotogota, twende tiga Nyasae oria okoete egasi, na inche nagakong'a. Egento nkorangeria ng'aki, tigaaa mama taigweti buya, mambia ne weekend mambia saturday inche twende naye, twende nkonya onya gokwana Timbwati gokong'a tu te tu chiribu bibere ngochi koa mama omino chioka inche timbwati bobe. Bono lasima oe mama chibesa? Namonareti. Sawa Buna ande ne egasi. nabo ngokwa, bono tiga tonkwenda nka gochia Nomorori komora. omino oyo okonywa echang'a nere nyore mia mbili mono. Ah oria natiga konywa echang'a siku hizi Nigo mbuya naruka, kwani tobwati habari. Bono egento ogokora tiga ng'ende aye mambia neri togocha kwana naye nka mambia, mambia saturday, tiga ng'ende nchi korora mama alafu korwa abwo motebie atorigerie omofanyikazi, ase ogwancha kwabo. Okwamua rioka ng'a bono kwamuire rero, mambia otete koeoa bono ase nakoboria amang'ana kwagechirwe, Yaya mambia gose ase na nogochi. ase eng'encho aigwete inche Kwani tari ase nogoika ndiaigwete bobe? Ah, ntoigwete riria bagokong'akera Nabo esimi. nkomoakera esimi omanyete ngobwate komoakera esimi. Sawa aye nabo okomoakera, inche timbwati bokong'u. Tande bono nandosire echae, oma igo nonyore omoiseke korwa seino? Eh mama Ntotiga nkwa oyo agende tochie gochandeka. Yaya mama nkwenda ntaiyo atorigerie, mama nere omenyete abana bare ekenyoro bono inche narwete ororo rende ninyare komanya Naende norori. nde nimorete omonto rende orakorosie endagera osinye koria mwarora inwe ekero mogochora. At Yaya least sawa aye nabo. eh bono, omonto oragosabwe emesa. Sawa. Tande bono ndosire echae. Thank you. Aba chinsa chieri. Uko.